Joto media rong hambai singtini media focus khajani thangman nangmani hingke sini pepajala bisini nginai tini sini pepajala bisini joto leaders of phaimanjak tai kidablebro sini chairman phaimanjak phaijak tai vice chairman Mia 19 tarik BJP rok sini pepajala bisini samnogor kamio sini bisini khoraksa phano Tipra Motha yakarei BJP thanai kerei tai gana buni 12 takar jolani kabang borok tubuina ke 105 votar 368 votar hanainya ke je mia borok sing sino samnogor kamio tubuina pepajala bisini Tipra Motha yakarei BJP joining khaike manabo bebangno Tatal sino pepajala bisini khoroksa phano Tipra Motha yakarei thanai kerei ang abono media ni bisingte joto BJP ni leaders rok nang saklaina musungo sini je thangsa sini bubagra je suno sabnani sini man thainor nani thangtani sini je thangsa no sabainani bagainai onya assembly ni tubuinai sini 17 gulagatio je banchan khlainai je Motha no sabainani ta thangteng ang abono borni thani BJP ni leaders rok thane abono kokasarnai karon khoroksa phano sini je pepajala bisini thangya uinai 12 takar jala he gana buni ni gari bai kabang tubuina ke je 105 buta ai 105 family he keba 380 butar ni je saklaimani abo sini 17 gula tini thangsano sabaina ni baginai he keba sara Tipra ganangai orani kokno Tipra Motha yakarei BJP thangka hanya ke je Tatal borok samane abo asole abo rok nang belai ke ang sajakliya selanka tamni bagai jaga borok oba hekeno je boroni IPF BJP no buskango basarinai borok hekeno jaga joining khainai sini Motha no durbol khainani bagainai borok saitogoi tongo ang abono media ni bisingti kesarnai je tini sing 20 tarik je borok thanai 19 tarik je khaimani no taisa sing abono joto sini Tipra Motha ni leaders rok ni thani angobo kokasarnai je Tatal lukmani no puitusai awina ke sini 17 gulagati takbo sing krakno tongo sini bebangno strong sini leaders rok khoroksa phano sini supporters rok bo Tipra Motha yakarei BJP ni bana tola thangya aboni bagai ang hai BJP rok no ang mas saklai phiro 17 gulagati jodi norok Tatal oba heke jodi kok bini tong hangke sing buskani dino sini leaders rok jota suk tonglak sing obono sing krakhe sing pore khebnanai sing step nanai kono bisio phano jodi onyo assembly rok ni tubuinai Tipra Motha yakarei BJP thanghainai jodi norok tauso jodi kono jagao program khaike hangke sing obori bagai Tipra Motha joto leaders TWF YTF sing krakhe obono step nanai oba sujok sing kuni dino phanarglak norok nang barbar khe norong thanang kaisa koimung chin 17 gulati thangsano sabaina tanai sini buskangni Chini Bubagra kaham lamao sinor nani thang tongthani manani jorao norok haita khaite tai ang joto sara Tipra ni sini joto sini leaders nang kokasarnai Tipra Motha ni media tei nungma bai kuni din hom putusai awina ke kaham ke jasa khainai kebo bkharok bayang bayate ke sing sini Motha no sing tep thangsa khlailenen bagai sing ma boknai oje 17 gulaga tini pepajala bisini samnor kami je Tipra Motha yakarei thango mana bebang Tatal obne ke pujota sadi khoroksa phano sini je bisini sini Tipra Motha yakarei BJP thangya joto je sini tongnai rok Tipra Motha ni borok na he keba BJP ni borok na basar kha abo norok kaham ke je media je borok focus rekha norok abono mo nainai di abono nang jot thani kokasarnai tai sinor je phaimanja phainai sini bisini chairman obono tuinai thaija thani media ni buskango bo saikhanarnai Williano media person no dalai hamaya karo tamuni himale bising basang jiom hai bauta bas
kok asai tongona norok rifrigui rutugui chini thani khobor na pamaini bagui miyani je chini pegorjola bisini samnagor para ekaba gangthagur bazar ni je borok tisamani jagao kacham MLA ni netrite je o jagao 105 family tai a jagao 368 voter ni je borok prochar khaimani abo সম্পূর্ণ ভাবে মিথ্যা তামনি হিমালয় जों अ जागानि बरक जों अ बिसिनि बरक जों काहामके सायमानै दङ साबो तामो ब लाइन चलि ब जागा चलि ब जागा दं जों परिष्कार भाबे सायमानै दङ এবং जों चिनि सिक्ला बदल तिप्रा मथा ताई चिनि ब्रिरंनि बदल तै जों खबर नाखा आबो कुनो दिनो चिनि पेपरजलार बिसिनि मासापन अ जागाव जयनिं रुई बरक तामो खलाय যারা আগে দা বরক হিমি দঙাই বরক না বরক বিজেপি হিনাই চিনি তো খালাইনাই জয়নিং খাयो হাই খাयो ইরাই খাयो হিনাই পুরাপুরি বাউতা বাস কক সাইনাই চলি দङ কাজै अ जागाव आं अमहायनो सानामु संगो नरक कुनो दिन अमहाय बाउता बास ककटा सादी बाउता बास कक साइनाय चिनि तिप्रा मथानि जे इउनिटी न सबाइनानि ता थांदि आगामी दिन যদি ন অবহাই নঙ্গি তংখাংকে নরকনি বাগে কাইসা ভয়ঙ্কর जों চুনতি অথবা সাবধানতা রুব নরক অমাহাই তাখাইদি जों অমাহাই যদি নরকনি তংখাংকে নরক বাগে जों করা ব্যবস্থা নানাই